Petasan, petasan. Asik. Ayo. Oke teman-teman, kita sekarang lagi sama owner ZX25R Bandung. Nah ini knalpotnya udah beda-beda ya Om ya? Ya. Om pakai knalpot apa Om? Pakai Falcon. Falcon. Kalau boleh tahu harganya berapa Om? Ini 5,5. Wis 5,5 nih knalpot Falcon. Kita dengerin suaranya ya. Geber dikit Om. Wis. Mantap, ini knalpot Falcon. Suaranya adem ya? Adem. Adem suaranya. Adem. Dengar dulu punya. Mantap. Oke, thank you Om. Thank you. Lanjut. Nah, ini kita dengerin ini knalpot standarnya, kita bandingin sama knalpot yang Falcon tadi. Standar, standar. Buat perbandingan nih. Iya, sebagai pembongkar kan. Iya, dasarnya. Nah, ini suara asli ZX25. Mantap. Oke, thank you. Ini Dio. Ini Kang Dio. Ini knalpot apa Kang? Crossfit. Knalpot Prospeed. Dokter. Mantap, lebih ngebas ya? Lebih ngebas ya? Mantap, thank you Om. Ini yang putih punya Om siapa nih? Arif. Om Arif nih, nanti IG-nya kita cantumin semua ya. Ini knalpot apa Om? Falcon. Oh, Falcon juga ya? Falcon juga. Serinya sama Om? Sama apa? Serinya sama Falconnya? Beda. Oh, beda tipe. Beda di header aja. Beda di header. Harganya berapa Om? 4,5. 4,5. Ini knalpot Falcon, harganya 4,5. Yang tadi 5 jutaan. Kalau yang Prospeed berapa Om? 8,5. 8,5 juta nih yang Prospeed nih. Kalau teman-teman mau rekomendasi knalpot di sini ya. Oke, thank you. Nah, sekarang Om Dudi. Knalpotnya apa Om ini Om? TBR. TBR. Mantap. TBR. Ini TBR harganya berapa Om? Dulu beli 5. 5 juta. Ini full system. Slip on. Oh iya ya. Harganya 5 juta TBR. Oke, lanjut. Nah, ini Acra nih. Ini Acra nih. Ini Acra Megafon ya? Acra Megafon ya? Petasan. Asik. Ayo. Edan Jepara emang. Ini harganya berapa Om? Strip on doang sama mid pipe 7,5. 7,5. Ini Lingga ya? Pipa ledeng. Pipa ledeng. Nama IG-nya apa? Andra Malela. Andra Malela. Nih, kalian nanti bisa follow ya semua IG yang saya cantumin. Andriani Malela. Selanjutnya, ada selanjutnya? Siapa ini? Siapa ini? Manggi. Om Manggi. Om Manggi. Om Manggi. Akra. Kita tuh oh iya nah. Nah ini Acra
Akra ya? Suaranya adem banget ya. Ini saya salpok sama itunya peleknya. Pelek mahal. Masakan. Asik. Adem ini mah. Adem ya. Ini mah tetangga nggak akan ngomel ya. Kalau yang tadi pada di stop nih kayaknya nih. Killer. Oke, thank you Om. Next. Ah ini mah udah, nggak usah ini. Ya harga berapa Om? 19. Harga 19. Widih. Belum diskon itu. Belum diskon. Ini harga 19 ya. Ya, 12 full system. Nolnya loncat atau enggak? Ini yang Nasr Beat. Nasr Beat mah udah bosen. Tapi ini yang ini. beda. Beli dia. Oh iya ganti. Ditendang sama orang jadi dipotong. Oh gitu. Oh, lanjut. Weh. Wih, adem juga nih. Mantap. Sama adem juga ya. Adem. Harganya berapa? 10.000. 10.000 harganya. Omrik kurungkeun. Instagramnya apa? Instagramnya tadi. Rizky X Rick. Hese antong ayo. Ini juga motor saya juga. Wih, sombong. Saya bawa banyak motor. Denta itu ya? Teka tempo. Kade. Oh, Yakuza. Yakuza. Bismillahirrahmanirrahim. Wis. Hampir sama kayak ini ya Megapon ya? Oh enggak, beda. Beda. Lebih adem ya, lebih adem. Ya benar. Nah, mantap. Next. Sekalian. Motor saya juga. Ini motor siapa, Porik? Oh, ini sama kayak yang tadi ya? Sama nggak sih? Enggak, ini Sama Akra yang tadi? Akra CBR. Oh, ini Akra CBR. Bukan showroom ya. Jalan motorna. Oh iya. Mantap. Ini harganya sama nggak kayak yang tadi? Beda. Ini Akra CBR. ini berapa harganya nih? Berapa? 13. 13. Kalau ini tadi yang apa? Yakuza. Yakuza Oh, yang 5 juta. 5.000. 5 juta. 5 juta. Yang Yakuza 5 juta, ini 12. Aduh, ini Aero nih. Oh, ini yang motor 120 modifan 140 ini. Ini saya cuma numpangnya aja. Oh. Gila. Saya ini. Semuanya titipan gitu anu. Ini knalpotnya Aero. Mantap benar. Ini IG-nya Stanley Julio ya? Stanley.Julio. Nah, kalian follow ya yang ini. Ini knalpot Aero berapa? Ini kisaran 15-an. 15-an. Ada di Yong Jaya ada. Nah, buat kalian yang asik, langsung ready nih yang pengen Aero di Yong Jaya. Kupon Stanley Cuco. Itu diskonnya ya. Itu diskonnya tuh. Oke, itu tadi suara knalpot masing-masing dari ZX25R yang berbeda-beda. Ya, kita mau jalan lagi ke mana Om? Ke CKP, nanti kita videoin sambil jalan. Oke, ini video bahas knalpot udah beres ya. Next ke video selanjutnya aja. Ya, dadah.